Jota! ¿Dónde? Harry. Pete. Te ves algo tenso. ¿Café? Tenemos que hablar. Debes estar cansado de intentar mejorar el mundo todos los días. Pero puedo ayudar. Solo debes dejarme. Este no eres tú. Te equivocas. Este es el verdadero yo. Por fin tengo el poder de volver realidad nuestra visión. ¿Me estás perdiendo confianza? Harry, debemos quitarte esta cosa. No nos llames cosa. ¡Suéltala! ¡Te la puedes llevar! ¡Muy tarde! MJ, lo siento. ¡MJ, háblame! ¡Me cansé de hablar! ¡Me cansé de su... ¡Haz que pare! ¡Haz que pare! ¡Me cansé de hablar! ¡Me cansé de suplicar validación de ti, de todo el mundo! ¿Validación? ¡Si es por tu trabajo! ¡Esto se trata de mí! ¡De mí! ¡Ni de mi trabajo, ni de esta estúpida casa! ¡Y por primera vez, no se trata de ti! ¿De mí? ¡MJ! ¿A qué te refieres? ¡No te metas! ¡Al fin tengo el control! ¡No quiero lastimarla! ¡No dejes que te controle! ¡Cállate! ¡Esto no es control! ¡Estoy en total control! ¡Ah!
¡Nate! ¿Qué está pasándome? ¡No escuches esas voces! ¡No dicen la verdad! ¡Yo también las escuché! ¡Sé lo que se siente! ¡Siempre se trata de ti! ¡Tú no puedes mantener un empleo! ¡Tú no puedes pagar la hipoteca! ¡Tengo un trabajo! ¡Con Harry! ¡Estaremos bien! ¿Y por cuánto tiempo? ¡Solo hay un empleo que te importa! ¡Spider-Man! ¡Eso no es justo! ¡La gente me necesita! ¡Ya lo sabes! ¿Qué haría la ciudad sin Spider-Man? ¡Mira lo que hace contigo! ¡Aún puedo arreglarlo! ¡Siempre lo hago! ¡Siempre lo hacemos! ¡Siempre estoy en segundo lugar! ¡Vivo a tu sombra, donde mis sueños se desvanecen! ¡Esa es la verdad! ¿Qué quieres decir? ¡Tú haces la diferencia! ¡Lo que haces es importante! ¡Podemos combatirlo, MJ! ¡Siempre nos tratas con condescendencia! ¿Recuerdas tu libro? ¡Dijiste que querías ayudar a la gente! ¡No quería yo! ¡Qué importa! ¡No es cierto! ¡Aunque haya ayudado a una persona, valió la pena! ¡Lo leí! ¡Me ayudó! ¡Lo único que hago es ayudarte! ¡MJ! ¡Te la pasas constantemente interrumpiendo mi vida! ¡Buscando respuestas, pistas! ¡Porque perdiste un empleo! ¡No puedes pagar una factura! ¡Escribo palabras en las que no creo para un hombre arrogante! ¡Para que tú seas feliz! ¡No me había dado cuenta! ¡MJ! ¡Puedes renunciar! ¡Ya se me ocurrirá algo! ¡No puedo confiar en ti! ¡Solo puedo confiar en nosotros! ¡No! ¡Lo siento, MJ! ¡Me equivoqué! ¡No tienes que confiar en mí! ¡Pero por favor, confía en ti misma! ¡Déjame hacer lo que tengo que hacer! ¡Tienes razón! ¡Fui egoísta! ¡Estaba tan metido en mi propia vida que nunca pensé en la tuya! ¡Pero vamos a manejarlo al modo MJ! ¡Déjame ayudarte a luchar contra eso! ¡Háblame! ¡Basta! Necesita, y yo a ti. ¡No me mientas! ¡Pete! ¡También te necesito! Solo tienes que seguir siendo la mitad más fuerte. ¿Qué pasa? ¿Ya no te sientes especial? ¿Qué? ¡No! ¡Eres
eres más fuerte que yo en muchas cosas. Mantuviste nuestras vidas a flote sin ayuda de nadie. Lo siento, MJ. No te valoré. MJ ya no existe. No, no es cierto. Lamento haberte causado tanto dolor. La casa, mi trabajo, nuestra vida juntos. Te prometí que sería mejor, pero no lo fui. Debería haberte escuchado. Debería haber estado presente. Somos un equipo. Tú y yo. Tu vida no debería ser un sufrimiento para que la mía sea mejor. Tus sueños son tan importantes como los míos. ¡Mientes! ¡Eres tan importante como yo! ¡Basta! ¡Sé que estás ahí dentro! ¡No puedes detenerlos! Vete al diablo. Renuncio. ¡Watson! Eres genial. Creí haberte perdido. Creo que he estado perdida por un tiempo. No solo por el simbionte. Llevo meses intentando ser algo que no soy. Me alegra que volvieras. Lo siento. No eras tú. Y yo tampoco era yo. Pete, yo... Pete... Fue como tener una mente de colmena. Yo te vi. Y a Harry... Él iba tras una... roca. Miles está en el ayuntamiento. Ve. Te amo. Y yo a ti.